Rovy'aiterei ore como ko'ápe ore institución ñande atypa haguére entero estudiante oĩva ko jerére. Ha péva peteĩ tuichaiterei mba'e ko'ápe comunidad-pe oikóva ha oparticipáva ñanendive ndaha'éiva tapicha indígena aja. El Colegio El Sendero, jareko ko'ápe avei Colegio Cristóbal Espíndola, péva ha'e peteĩ integración la deporte-pe ointegrakapaite ñande entero mba'e. Ja'e haguéicha ñande ko ser humano enterovetéa, enterovetéa cristiano ha jakomparti oñondivekuéra. Gracias enterovetéape ko'ápe estudiantekuéra ko'apeguápe, lidereskuérape, Colegio Se'iro Arapoty, colegio oĩva San Juan-pe, Nueva Esperanza-pe escuela ha Mbarigui pegua avei. Rovy'aiterei ha ekapa jahasa porã ko día hakueterei ojepe hína, pero tuichaiterei mba'e ko encuentro ojejapo ave prácticamente un encuentro intercultural de varios pueblos. Y muchísimas gracias a todos y bienvenido a nuestra institución. Ko ha'e árama ñande Ru kuaray omyesakã jevýma ijyvyrupa ñandevy, ñande ayvu hag̃ua ñañovanga jevy jevy hag̃ua oyvyrupa oityó raka'e ñandevýpe, ñande ayvu ha ñañovanga hag̃ua ko yvýre. Ñandéma jareko yvy reko asy ha yvy marãe'ỹ. Ha'e va'epy ñande ñañovanga jevy jevy ára ha árape. Ha'e rami hag̃uaéma ñande Ru Papa tenonde ijyvy oñono ñandevy ñañovanga ha avei ja ñanepyamburupa ñamoñendu jevy jevy hag̃ua. Ha'e va'e rupi omoñendu ñande Ruete kuaray tenonde ombojepapa omoñendu ñandevy ñavõ ñavõrema ha'e va'erema ñande ñandeayvu ha jaiko ha'érami jevy jevy ko ijyvýpe. Opa mba'e ijavaeteve ovy ovy va'erãéma, ha'éramo jepe jajerure jaroporai jajeroporai jevy jevy va'erãéma ñande Ru ñande Ruetépe. Ha'érami pya'e kova'e tekorã mba'apo rekorã hesakã jevy jevy va'erã ñandevýpe ijyvyrupárema jaiko va'e pavẽ pavẽmi che gentekuéra pavẽ. Ñande Rúpe ndaipóri morotĩ hovýva, peteĩcha mborayhu oguereko ha'e va'ereaéma ko yvy ha kuaray omoesakã jevy jevy ñandevýpe ijyvyrupa. Ha'e va'ere ame'ẽ pendevy aguyjeve tepavẽ, kova'éreke jaiko, kova'éreke ñañovanga, kova'ére jevy jevýke ñaroñeysyrõ jevy jevy tembiapo rekorã'i, ha'e va'eréma ñande ñandekatupyry jevy jevy va'erãéma, ha'e rami hag̃ua mbo'aka rekorãmi ame'ẽ pendevýpe. Ijepapa omoñendu ñandevy jaiko hag̃ua pype, ko'ẽ ko'ẽ ha'ekuéra, ñande Ruetekuéra, ñande sietekuéra. Ñande roporai jevy jevy jaiko porã'i hag̃ua ha ñandeayvu jevy jevy hag̃ua ha ñande mborayhu añete guaete rupi jaiko va'erã che gentekuéra, che che ramyminokuéry, avei che jachipe'ikuéry. Amoñendúta pendevy mba'épa ha ñande Ruetekuéra ha ñande sietekuéra omoñendu ñandevýpe. Naikane'õi, ndaikaiguéi, opa mba'e oaguanta, ohecháva, ohecháramo jepe ijyvyrupáre mba'éichapa jaiko. Péicha. E, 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 e. Ae, ae, e, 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 e. Ae, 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 e, e. Ae, e, e, e. Iporãite ojeréta ame'ẽ pendevy che jaminoikuéry, che jasypeikuéry. Aguyje. Les felicito a todos los jóvenes y los que de repente dicen que no son tan jóvenes. Hoy en ese día de la primavera quiero felicitar a todos y en especial le felicito al director Andrés que está organizando este evento acá, este lindo evento. Y sobre todo, en primero que queremos en este día es darle gracias a Dios. Darle gracias a Dios, el que envió a su Hijo Jesús para pagar por nuestra maldad, que hoy podemos tener seguridad de salvación en Él y podemos gozar de ese tiempo juntos. Juntos, desde el Colegio El Sendero, les traigo todos los saludos a todas las comunidades, todos los colegios y escuelas que están acá reunidos. Y de parte de este grupo también, que ya estuvimos disfrutando unos días juntos acá con el colegio acá de Oguazú y también con el colegio allá de Cristóbal Espínola, con el director Wilson y el entrenador también Lorenzo. Entonces, en este día quiero que lo pasemos bien, que lo pasemos bien amando a nuestro prójimo más que a nosotros mismos, ¿verdad? Haciéndole bien al prójimo. Este es mi deseo para cada uno de ustedes y una vez más, felicitaciones. Compañeros atletas, juráis competir con caballerosidad y respeto. ¡Juro! Thank you.